мен құттықтай отырып, өнер саласындағы ізденістеріңіз бен шығармашылық жоспарларыңыздың жүзеге асуына тілектесімізді білдіреміз. Сізге студенттік жастар арасында би өнерін насихаттау, отандық аграрлық саланың болашақ мамандарының эстетикалық талғамы мен рухани танымын кеңейтуге қосқан үлесіңіз бен университетіміздің қоғамдық мәдени өміріне белсене қатысқаныңыз үшін үлкен алғысымызды білдіреміз. Ізгі ниетпен қазақ ұлттық аграрлық университет ректоры Есполов Тілектес Исабайұлы. Сізді тосып отырмыз ба? Қазақстандағы